Dach, Handquëtsch, dat hunn ech de Mëtteg héiere fir den Handy. Ech fannen dat en herrlechen Ausdrock. Bon, en Handy ass jo wuel praktesch. Iwwerall kann een telefonéieren an zanter dass et d'Apparater ginn mat der integréierter Kamera, kann een d'Fotoen hin an hier schécken, wat jo och eng zimlech fäi Saach ass, soulaang, jo, soulaang een et kann an een et fäerdeg bréngt. An Hand op d'Häerz, ween setzt sech scho gäre stonnelaang mat der Gebrauchsanweisung an den Eck, bis dass en dat Déngen da richteg verstanen huet? Ech weess, vu wat der ech schwätzen. Mee et gëtt awer elo e Service um Maart, deen engem do immens praktesch zur Hand geet. D'Nathalie Reuter weess wéi. D'Sylvie huet fir Chrëschtdag en neien Handy geschenkt kritt. Wéi hatt e bëssen Zäit hat, wollt hatt säi Geschenk ausprobéieren a sengem Kolleeg, dem Marc, Salut per Foto, an der Handysprooch per MMS soen. Wéi d'Foto bis gemaach war, tiens, goung et net fir se fortzeschécken, well den portablen Telefon net configuréiert war. Wat maachen? D'Solutioun gëtt et um Site www.luxgsm.lu. Et geet alles a Richtung fir et méi einfach ze maachen an hei amplaz dass een et manuell muss maachen, kritt een am Fong d'Configuratioun vu sengem Handy kritt een per SMS geschéckt a schonn ass et geschitt. Anstatt dass d'Sylvie sech ploe muss fir den Telefon ze configuréieren, kann hat dat automatesch maache loossen iwwer Internet. Dat ass ganz einfach, Dir gitt op luxgsm.lu, do sicht der d'Mark vun Ärem Handy aus, dann an der Mark sicht der Ären Apparat eraus, dann gitt der Ären LuxGSM, Är Telefonsnummer un an da kritt der vu LuxGSM kritt der eng SMS geschéckt. Mat der Konfiguratioun vun Ärem Handy, déi Der gewënscht hutt, dat kann WAP sinn, dat kann MMS sinn, dat kann Internet sinn, an da späichert Der déi Konfiguratioun op Ären Handy a schonn ass et geschitt. Falls Dir um Internetsite e Code d'activation ugewise krut, musst Dir dëse Code fir d'éischt op Ärem Handy aginn, éier Dir den SMS ofspäichere kënnt. Ganz einfach a virun allem praktesch deemno. Zefridden war och de Marc. Well gëtt et eng besser Paus wéi déi vun esou engem MMS? Tjo, an all dës Informatiounen kënnt der och nach eng Kéier am Detail um rtl.lu noliesen bei eis um Internet.